Hi, it's me, Nestor the Black Teacher. I want to say thank you to everyone, each one of you who has subscribed to my channel. Thank you very much for subscribing to my YouTube channel. I always try my best to give you a balanced analysis of issues happening around the world. Ndimayesetsa kukufotokozerani zinthu mosatenga mbali kuzipanga balance. And if you appreciate zomwe ndimapangazi, please like and subscribe and even share my channel. Thank you very much and may God bless you. Mawa bwino lero pa 15 January chaka cha 2026. Ndadzuka mauno as usual kuwerenga ma messages, ma comments anthu, ndipo comment imozi imene ndikufuna ndipange react to right now ndi comment ya anthu amene mukufuna ma updates aku Iran. Anthu andilembera nditu kunena kuti man muzitipasa ma update aku Iran zikuti bwanji tikufuna ma update mwasangasanga. Ena mukuti ya tikuona ma update kwinawo koma tikufuna so eniyo muzitipasa ma update chifukwa mumakamba zinthu zoona. Ndipangofuna ndikuyankheni nene kuti information yochokera ku Iran si kutuluka muphweka yayi. Ndiyovuta kuti muipeze information yoti yachitika pompano ku Iran. Chifukwa yani? Chifukwa yonena kuti boma la Iran latimisa internet. Mwamvetsa? Mene ili internet ya kumalawiyo kutimisa. Mene mafoni anuwo network palibe. Zimezo zachitika and now it's 2 weeks. Okay? Meaning kuti anthu aku Iran olapapa pakuphedwa anthu. Chimene angachite ndi ungojambula kusunga mufoni. Sangatumizire wina aliyese amene ali kunja kuti aone. Sangatumizire munthu wina, sangapange share. That is the situation in Iran. Elon Musk ndi company yake ya Starlink anatsegula Starlink yawo kumeneko kuti anthu athe kulumikiza internet kugwiritsa ntchito Starlink mwaulere. Zinachitika ndipo tinaona ma videos amene anatuluka oonetsa anthu ataphedwa, anthu ambirimbiri ali kumamochale, anthu akulira, anthu akuyang'ana abale awo kumamochale. Tinaona zimezi. Koma sipanatengenso nthawi security ya Iran inatimisaso internet imene ya Starlink chanayipangaso jam. Padakali pano kuli blackout ya internet. Now, ndifuna mudziwe zinthu zina zimene sizotsutsaso ya ndizoona. Inuyo mukamatenga nkhani za ku Iran kapena nkhani za nkhondozi ngati entertainment, ndifuna muzidziwa kuti kumakhala kuli anthu amene akufadi, kumakhala kuli anthu amene akuphedwadi. Ku Iran nthawi ina iliyonse yomwe kuchitika ma demonstrations, people get killed. Shoot to kill. Inuyo ndikudziwa kuti kuchitike ma demo ku Malawi, apolisi aphe anthu awiri atatu, Malawi yense azavuta. Ku Iran, the people of Iran amapanga experiences menes every time kuli ma demo. People get killed. Achinyamata get killed. Okay? This is a fact. Olo muzakumane ndi wina aliso ku Iran azakuuzani kuti yes, ndifaka anthu amathawa ku Iran, ndifaka anthu ali desperate ku Iran. And akafika popanga demonstration, ma demonstrate yonje, and kumakhala kuti anthu ali desperate. Ifukwa they are putting their lives paminga. That's number one. Padakali pano ma reports amene amveka ndionena kuti kwaphedwa anthu over 1000. Ena akuti 1800, mathamangira 2000. These numbers, whether you like it or not, whether you support Iran or not, these numbers are not fake. They might not be accurate. They might not be accurate, but never make a mistake. Because people have died. Now, about America, Donald Trump, kukamba zoti afuna bange intervene, musadandaule anthu amene aku Iran pangani ma demonstrations, will come to rescue. Donald Trump is all about politics. Okay? And Donald Trump is a showman. No sekudziwa. Ngati ena simukudziwa tanthauzo showman ni munthu amene amakonda kuti azitamidwa. The more people kumutama, yeye amafira bo. That's Donald Trump. Okay? So, Donald Trump sakonda kuluza. Ndifa yake nthawi ina iliyonse yomwe amaluza amakana kuti sanaluze. Mukudziwa akaluza chisankho amati chinabedwa sinaluze. So, that's Donald Trump. Now, Donald Trump yemwe wanena kuti yeye anabwera akufuna peace, Nobel Peace Prize, and akufunanso kukhala president obweretsa mtendere othetsa nkhondo. Meaning kuti Donald Trump sakufuna kukhala president wa nkhondo omenya nkhondo, otenga America kuyilowetsa mu nkhondo. Okay? Donald Trump can go kukaponya mabomba. Kukaponya mabomba kuna kupulisa is not nkhondo. Mwamvese? Donald Trump sangane kuti cheti kapange invade kuika kali nkhondo. Koma mupange ti ma action tina kuti tingomuonetsa iye kuti ndi dolo tithere pati pamene popo isakhale nkhondo.
Iran ndi dziko la anthu anzeru ndipo akumuziwa ma weaknesses yake a Donald Trump. Ndi chifukwa chake a Iran amuuza kuti Iran, don't make a mistake. Iran si Venezuela. You cannot just come here ndikupanga zinthu ziwiri zitatu iwe nkumapita. You cannot come here ndikungopanga zako iwe nkumapita. Iran will follow you. Ukangopanga china chilichonse kunoko, it's game on, ndi nkhondo. We will target you, we will target abale yako ose amene umasapota nawo ama kusapota, we will target mabesi ako ose amene ali around kuno. Ndi chifukwa chake America yayamba kuthawisa asilikali yake kumabesi oyandikana ndi Iran. Athawisa asilikali yawo, athawisako zida zawo zodula, athawisa. Chifukwa akuziwa kuti Iran si Venezuela. Iran ili ndi zida za nkhondo zoopsa kwambiri zoti itha kuphulisa mpaka ukaponda ku territory ina iliyonse, even ukafika mu America mene atha kulowa. So kungoputa Iran, America will be tested. Ndi chifukwa chake Donald Trump akulankhula koma akulankhula modzigwira. Kungobwebweta pang'ono, kubwebweta modzigwira. Chifukwa anthu akumulangiza. Donald Trump uja kuli ma advisors, if you want to take us into a war, uli ndi zaka zitatu zomwe zasala, wangulamulira chaka chimodzi, uli zaka zitatu zomwe zasala kuti umalize president wako. You can destroy legacy yako yonse by going into war with Iran. So don't rule Donald Trump out. Chifukwa akumvetsera iye chimene akufuna, ma advisor amuuze an easy solution. Kuti angapange chani? China chake chongokhala easy choti chisakhale chisapange complicated zinthu. Ndiye don't be surprised mukamva kuti America yapanga zakuti, yapita ku Iran yakapanga zakuti, koma muzaonesese kuti zisakhala zinthu zomwe akufuna kuti zingotha pompo atamike kuti atapanga zakuti. But it will be a mistake. Chifukwa Iran is not a small boy. Chimene chomuchiziwe. Now, mbali ina aspect ina ya Iran zinthu sizili bwino chifukwa chonena kuti mademonse watikumbukire anayamba chifukwa cha economy yawo sili bwino. Mazira enieni wakuti agule mazira mitengo inakwera pafupi 30%. Zinthu za basic ndiye moyo wokulimba. So nkhondo kuti iyambeso moyo ulimba kwambiri for ordinary people in Iran. Ndiye ngati ordinary people akuvutika kwambiri, moralo yoti niyo muyenera nkhondo imakhala low. Nkhondo imafuna so moralo. Your troops asilikali anu aja ndi anthu odali ndi abale awo ali dziko. Asilikali anu aja can't be fighting bwino basi kumamenya nkhondo abale awo onse amene ali kumudzi akufa ndi njala. Alibe yodyera. Iwo busy fighting. So economy ikapanga hit, nkhondo imeneyo imavuta. Iran so sikuti nkhondo ikuifuna ya chifukwa zinthu sizili bwino. Ndikukuza ndi mbali zonse. That's number 1. Number 2, Iran ili ndi asilikali over 500,000, around 560, 580,000 active duty asilikali. Ali malaya atatu. Malevel osiyana. 580,000. Ali ndi ma reservists. Over 200,000 ma reservists. Osewa they need kuti nkhondo yabuka. Osewa they will be activated. Koma that's not enough to defeat America. America is a superpower. Okay? Iran will rely on its allies. Abale yake ajoina maiko amene amasapotana nawo aja na Russia, na China angajoine kuithandiza. So we don't know kuti maiko amenewa akuyuza chani Iran. Koma tikatengera maiko amenewa zimene apanga maiko abale anzawo ena adapangidwa ataki, maiko amene okhanga tisisa kumalowerera. Ndi chimene chichiso ku Iran ndi chinthu chokayikisa. Kuti mwaishosha ndi America. Putin wangoti zi. Ndiye Iran so has to consider zimenezo. Koma siti kudziwa kuti adade aishosha Putin abagira kuti go tukuthandizani. Kumapeto kwake ndimalize ndikunena kuti yani musayiwale nkhani zonse za nkhondozi, lives are at risk. Nkhani za mademo ku Iran, people are dying. Ndi ma situation onena kuti atachitika kwa inuyo you feel differently. So don't make my situation anthu ena kukhala entertainment yanu. Zikomo kwambiri, stay blessed, have a wonderful day.